pohor si mokol ni sati mokol si sak ni pohor mokol nukya ke o ha sakao menak mawo phaima hai omo haino atomsa mokol nukya ongoi thangka bukhukjuk Damanti Jamatia 2 nong koloni Tingoria Suna Sora Bisini bini samo hamjak mong koplung kha gonang Tipra sani jingjal bialo basa phaikya YTF Tipra motha tei employ omo haino teibo kha gonang rokno monago sugyawo nukyawo jingjalo tongnai Damanti Jamatia ni samo lukurokno basawi phaina bagui kopokjakha nai di gothang kothoma didi report Jorani News takuk Santolal Jamatia te takuk sini Hemondro takuk Sugendo te sin takuk Kratongu joto tini phaiwi singti sin takuk Binondo Deborma tongu joto no melewe sing sini bukhukjak okrajak belake sak sole yangwi to mokno ni karone bono sing je sogmani hi tini sini takuk suni bisinte sing bono je sogmani hospital o najagna treatment khaijan mangu sing tini yafanan mangu sing ro phaiwe yaphai rolaka sini sing omon koini musu sing tini sini bisinte sara Tipra o sini buagra jogonte Tipra raijo haina bo yagro phika agibo tongmani bini jemne temne bono satowui itowui bo thangui paimani pore bo tabo sini jatino sindo phano 19ta tribe no hamjago haini hai sini boara phirok phaiwe bo asuk khe kokka ham sini taku bukhrono kokka saroi subamuni bisin sing thansang nei hunai sawi tongmani bisinte sara Tipra ni borono tabuk sing no khana no joto social media ni bisin nogu suba laiwi tongu jara sugya bono suba laiwi jara thine nang tong bono suba laiwi maporiya bono suba laiwi nok roi bono tangroi omai khe ngmani jora wo sing teibu sini lukurok sini jara NGO diabetes dal sini NGO khai tonani sing koksaru tin bisinte omo haini sing nangu sini jatino sing suba suronani omo hai sing suba su kering ke sak jese phono gonang wi tongthung rang paisa obab kering tongthung sak saisung tonga bai kuno phono sing lab kering jago sini bisinte sing omai sanam sukta monbangwe jotono sak tongtoino buinobu tongrunani naiwi suba suro khanke belaine hamnai tini ompi Tingoria para hunjabu village committee khe sini sonasora BC tei 2 nong colony Jamatia para bomungkha Damanti Jamatia bini saibu thijak belake khasma sungsak bele kharsusuk botongjabu kebu bono naikani khani kre bini musala masa sungsa khaijak tongo tei boi sikla khoroksa tongo omai khene sujaya bo khaitun age bo angonari worker khaimani tak boni angonari worker bo dikti kanki roimeya sini boni beton akro ঠিক মতে মাইয়া omai অবস্থা ngui tongo mai tong ko